Saluton, mi estas Chelsea, and here I am. Hodiaŭ mi pensas, ke mi parolos pri kiel mi nun studas Esperanton. I'm very careful about how much time I spend every day on Esperanto. En la komenco mi studis 3 horojn ĉiutage, sed nun mi studas ankaŭ la jidan, do mi studas nur 2 horojn ĉiutage da Esperanto. Also, I used Duolingo a lot in the beginning, but I finished it and now I don't use it at all. Ĉiumatene, kiam mi vekiĝas, mi uzas ekzercokartojn. I study with Anki for 30 minutes. Kutime mi spektas filmetojn per YouTube por ĉirkaŭ 30 minutoj, kaj foje mi aŭskultas podcastojn, but I don't really like podcasts because I get bored. Ofte mi parolas kun homoj per Edukado kaj iTalki, and if I don't do that, I almost always find a Zoom group meetup for the day. Antaŭe mi ŝatis legi ofte, sed nun mi legas nur iomete. Right now I'm reading The Hobbit. Do tiel mi studas Esperanton ĉiutage. I think it's really important to listen, read, and speak every day. Mia plej ŝatata parto estas kiam mi parolas kun homoj en aliaj landoj. Update on Yiddish! It's hard. Sed mi povas diri: איך הייס Chelsea, איך בין אַ מיידל, איך בין הונגעריק, לאָמיר עסן. Kaj mi pensas, ke tiuj estas la plej gravaj frazoj, ĉu ne? Mi esperas, ke vi ŝatas mian filmeton. Next time I'm going to talk about my life in New York City as an actor. Do, ĝis vendredo and zajt gezunt!